Dyma'r 5 Ceffylau Hela Pwysau Ysgafn sydd yn cystadlu yn y sioe frenhinol yn rhan ogleddol y prif gylch, ac dyn ni yn y sedd ore yn yr eisteddle yn gwylio'r cyfan, a mae Rob Jones yma yn cadw cwmni i fi fan hyn. Wrth gwrs, dyn ni wrthi mae'r adran yma bob blwyddyn yn un diddorol iawn, Rob. Yn gryfach, fi'n credu bod e fwy cryf blwyddyn hyn nag arfer. Wel pam, lle bod y ddoi feirniad hyn wedi tynnu mwy o geffylau mewn. Ond mae hwn yn adran, ti'n gwybod, sy'n boblogaidd iawn fyd. Trwy'r blynydde bob blwyddyn. O, mae'r het yn dod, nagi. Odi, na, cerdded mas to, mae'n disgwyl fel bod. Nhw'n mynd i ofyn i'r 5 i gerdded rown to, neu gagolwg, pwyso, mesur, cyn penderfynu. Mae rhai bod yna rhywbeth maen nhw eisiau ail ystyried neu cael golwg arall. Odi, fel arfer, ti'n hala nhw mas fel un, os oes rhywbeth, mae'r ddoi ferin yma, jyst mae'n cael sgwrs, falle bod nhw ddim cweit yn cytuno o rhywbeth, wi ddim yn gwybod. Ond ni'n gallu gweld maen nhw yn clebran fan hyn a cymharu. Yna fe, maen nhw wedi penderfynu. Na, agyn. Odi. Mae'n disgwyl fel bod Stradi Hana wedi colli'r goron i fynd yn ail, wy'n credu. Odi, dyma Stradi Hana yn dod yn ail. Wel, mae yna ryw newid, dipyn o newid wedi bod yn y safleoedd. Mae'r un oedd yn ola wedi dod fyny i'r trydydd safle. Ie, odi. Cynta'r ail wedi newid. Ond dyna beth yw i, dyna fel mae'n digwydd yn y dosbarthu hyn. Rhyw feirniad deiarth yn jwmpo ar y ceffyl, mae hwnna'n gallu gwneud holl waniaeth. Beth oedd y tymlad, beth ni'n gweld yn hanner y stori. Wel, mae'r rhosglymau yn cael ei cyflwyno i'r enillydd. Yn y dosbarth yma i'r rhai Pwysau Ysgafn. 1-6-2-5. Dyna berchnogaeth Lorna Morgan, Colorado. Ie, wedi cael ei fagu gan Mrs R. Thomas. Y march y felw, ac allan o caseg o enw Rapid River. Ddim lot o gliws fyna yn y gwad sydd wedi achosi'r ceffyl bach hyn. Yr Ceffylau Hela Ysgafn gorau y flwyddyn hyn. Wedi dod lan i'r brig ar ôl cael sylw y beirniad Leslie Whitehall ac John Keane. Yn trydydd, Dybrachog y Cwyna Owen, Tynnewer Maxen. Odi, diddorol, falle gewn ni golwg ar gwahaniaeth y pwysau yma yn patrwn y ceffyl. Falle gewn ni dest gyda fi litron nawr, David. Ond mae hwn yn patrwn ceffyl Ysgafn. Berffaith i fi. A falle bod Stradi Hana yr ail, falle bod e bach fwy at ceffyl Hela bach, y Small Hunter. Dyna'r gwahaniaeth gall fod, ynddo fe. Dim ond un barn sy'n bwysig heddi y ddoi feirniad. John Keane a Leslie Whitehall. Enillydd y dosbarth Pwysau Ysgafn yn adran y Ceffylau Hela i'w marchogaeth. Llongyfarchiadau mawr i Lorna Morgan a Colorado.
Colorado enillydd y dosbarth Ceffylau Hela yw marchogaeth y Pwysau Ysgafn, dan berchnogaeth Lona Morgan. Odi, mae hwn yn symud yn rhydd, digon o gam, yn dos e, ti'n gallu gweld bydde ti'n gyffwrddus ar y ceffyl hyn. Well, am fore arbennig I Gemma. Gemma, what a fantastic morning with you winning the Royal Welsh Show 2023. How are you feeling up there? Overwhelmed. I can hear the tears are starting to flow. Now, the name in the catalogue, of course, is Lorna, and Lorna owns the horse. Can you tell us? I'm sorry to make you talk while you're crying, but what does this mean? This means so much to all of us. He's only a baby, he's only 5, so yeah. We're really proud of him. And why the Royal Welsh Show? Why is it the Royal Welsh Show that means so much to everybody? Well, it's the show, isn't it? What else can I say? Well, you've got the championship coming up later. I bet you didn't think you'd be saying that earlier this morning. So you've got another chance to ride around this amazing ring. Many congratulations, good luck. Is there anything you're hoping for in the championship? Can only do our best, really, can't we? Well, pob lwc a llongyfarchiadau mawr iawn I chi.